Mésyé dam, bonjou. An sé Swana. Mé wi, nou konnèt nou. An vlé bokanté avè zòt adan on émisyon tou nèf. Non a'y sé Jou ka wouvè. Pas nou kay viv on dòt jan. É sé nou menm, pitit a péyi-la. Jou ka wouvè, sé chak lendi nouvèl Tap Zip. Chak mèkrèdi, pawòl an nou. É chak vandrèdi, kozé an nou avè on envité. Kouté'y lè zò vlé, lè zò pé. Bokanté adan lé komantè avè lonnè é rèspé. Annou alé, jou ka wouvè. Pawòl a tout moun. Tout moun, tout koté. Byen bonjou. Byen bonjou. Alò, nou ka fè on ti bokantaj pou nou vwè kijan nou tout ka jéré biten-la, kijan nou ka viv an péyi-la. Alò, ben, prèmyé biten an ké mandé'w, sé laj a'w? Ben, an ni 67 an. 67 an. Ou pa an aktivité ankò? A ben, mwen ka fè dènyé lanné aktivité mwen. Nòmalman, mwen ka pati an fen a lanné-la. Ou adan ki sektè d'aktivité? Mwen adan sektè de la santé, an sé on orthoptiste. Orthoptiste, dakò. Édikasyon a zyé, tou sa. Ou ka viv pito an vil, an apatman ou lakanpay? An ka viv an kanpay, an vil, en. Mwen pa trè lwen dè bou-la, donk, mé an menm tan, mwen an plen kanpay, paskè an pé lévé ti kabrit an mwen, an pé lévé ti poul an mwen, donk an ka èstimé kè mwen plis an kanpay. Plis an kanpay. Ou ni timoun? An pa ni timoun. Pa ni timoun. Kijan ou ka viv sitiyasyon-lasa? Mwen, sitiyasyon-la, mwen trè peiné, trè malalèz sitiyasyon-lasa, paskè sé on sitiyasyon kè mwen menm pa ka konprann. É lè an pa ka konprann, métrizé on sitiyasyon, sa ka chouboulé mwen tibwen twòp. En, yo ka ba'w onlo rèstriksyon, yo ka di'w onlo biten kè ou pa ka konprann, yo ka di'w byen souvan, sa yo di'w sa pa té vré. Non, sé on sitiyasyon ki difisil a jéré. Ni dé biten an patikilyé ki maké'w adan kriz-lasa? A, sitou la, vwè, yo ka di'w konsa kè lé kouvwèfé, lé biten konsa, ou ni lenprésyon kè finalman, yo ka mété'w adan on kaj, adan lajòl, adan on kaj, é kè ou pa ni dwa dè vou menm dè désidé si ou kay sòti, si ou pa sòti. Alò kè, an menm tan, yo ka palé'w dè kontaminasyon, an menm tan, ou pa ka rann vou kont kè kontaminasyon-lasa vré, kwa. Donk, Jistèman, kijan ou twouvé ou sav kè té ni on maladi ki trè mòtèl é kontajyèz ka woulé an péyi-la? Bon, ben, bon, kòm mwen té adan plizoumwen lasanté, nou té konnèt kè sa té ka fèt adan lèkstèryè, donk nou sav sa té ka ègzisté. Mé sé la nou rann kont kè ni moun an nou ki ka mò. En, moun an difikilté, moun ki ka mò, donk nou pozé nou kèsyon, mé ka ki ka pasé? Nou rann kont kè sé on maladi yo té di mòtèl, mé an pèswadé kè nou té pé sové onlo moun an nou adan maladi-lasa. Adan sé rèstriksyon-la, èskè tini dé rèstriksyon ki jenné'w plis ki dòt? Tout rèstriksyon jenné mwen. É ou ka pansé kè lèfèt kè vou é nou tout rèspèkté kanmenm sé rèstriksyon-la, sa ranjé on biten? Mé sa pa ranjé ayen. Sé parèy, ou ka di moun konsa kouvwèfé, apati dè 22 zè, fò sòti. Mé a 22 zè, pa ni vi, en. Vi-la, sé an tout lajounen, en. Donk, non, mwen ka twouvé kè sé on sitiyasyon ki pa bèl, ki pa klè, ki mal jéré, é kè yo pran nou pou tèbè. Yo pran nou pou tèbè. É ou obsèvé adan alantouraj a'w dé moun ki chanjé konpòtman? Moun-lan pa chanjé konpòtman, mé moun-lan san pa di ayen, mé moun-lan té kont kanmenm sitiyasyon-la kè yo ka enpozé moun Gwadloup-la, sétadi kè fò pa ou fè sa, fò pa ou fè sa, fò pa ou fè sa. É an ka di kè pa ni, kèlkefwa yo ka di pa ni onlo moun an chimen-la ki ka manifèsté, mé ni onlo moun ki pa ka manifèsté, mé yo si nonbré, yo pa di ayen. Mé yo pa kontan. Fò nou di dé mo asi piki-la kanmenm. Ka ou ka pansé dè piki-la pou granmoun é pou timoun? Piki-la, an ka èstimé sé on gran maskarad. É yo pa an dwa, an ka èstimé kè yo pa an dwa piké moun si yo sav kè yo pa sèten dè sa. Vyé moun an nou, sé istwa an nou, sé référans an nou, timoun an nou, sé avni an nou. Donk, an ka èstimé kè sé dé èkstrèm-la, sa nou pa an dwa touché nenpòt kijan. Alò, kijan pou nou bout, kijan ou ka vwè biten-lasa ké fin? A, mé fò sòti adan sitiyasyon-lasa, en. Piki é san piki. San piki. Mé nou ké rivé, nou ké rivé paskè nou travayè, nou ni fwa é nou ni konsyans kè lèmonn antyé ka gadé nou, é kè nou pa an dwa. ni fè mach aryè, paskè nou ké gannyé, sé an avan nou kay. Mèsi anpil. Pa ni pwoblèm. Jou ka ouvè. Zò vlé bokanté adan sé pawòl-la ? Sa senp, lésé on mésaj adan lé komantè, voyé on mésaj privé ban mwen, oben voyé on mail, joukaouvè@gmail.com. An sèten nou ké touvé on jan pou nou rivé anrèjistré nou. Nou pran mo ? Alò, a pita. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè. Jou ka